Anglong Karbi Anglong Puchonglong ihum Su-30 MKI jet fighter kachingkoy banghini apran kedam. Karlitang aruti terangpi bangso pir thepen che opon tanglo. Rong Tengkri LP School Thanbang Lo Than Thepin si Bainong Chodeng Dunbom. KarbiAnglongLIVE adaba birta ang ton pen arjupon ikthang. Chokyola Police Station ke parlo Chokyola pen Koilamati adak a Inglong mate Inglong ikpi pu Inglong kangtui apu jongalong kedamtang therepo chikloni phai pho ajo por phai troksira achitim apor malom ihum jorhat pen nang kangjar ihum Sukhoi Su 30 MKI jet fighter kachingkoi adimalong ama jet fighter pilots banghini apran dam juilu puse pirta longpon. Nilip ahawaralong jet fighter kachingkoi puke aprang prangta lason avilang non henlo kicheng sia phong pusi nilip ahawar aradatum chithan pon rinti lapen isi kamang humeme alama bangke laso a jet fighter humni pache jeng wang theklong ihuma bang ingtui muchot lapen ihuma bang ingdai muchot la ingdai muchot a jet fighter bang radatum kilang dunating pulote laso a jet fighter rong alongsi kachingkoi ji angring thetan bonta rong along jongsi globo pulote radatum kopine akisung chetong dunang kokta hai sita rong arada phan kapajok ji aphan jasmet bor ilupusi pherangke thengno hawarara datum pen chithan pon rinti jet fighter kachingkoi vek adim pen chokihola sangti langso sarthengti arong pen kahelo kilometer cricket hom so se dokok ta thek jet fighter kachingkoi vek adim pen chokihola sangti langso sarthengti arong pen kahelo kilometer cricket hom so se dokok ta thek jet fighter kachingkoi rong pen meke chola pen kachingkoi arki arjulong si chokihola police commando rong arat la pen pherangke atum an kahelo tame paledam si jopang thang hadak dolo pilots banghini adimalong amat si apran dam juilo kithitanga bang a ok injured thang anpinlo lapen jet fighter meke cho adim chiri isi sose adim ke phola pen thengpi arong anta meke cho insect I anpin si theklo jet fighter long kedo ahormu anta a jet si rikcho anvetlo Indian Air Force atum lapen Chokyola Police materai kom sai khi atum kadu kave chepari deng ponsi aron atang ateng pen claim ponlo KarbiAnglongLIVE abir tagalang radon panta nilhin men kardom pajirilo kardom milimen samson ti lapen non likido e konat si dolo putam te nilin khan poniko lake nili constituency kaparlo Chukihala ahawar si dolo Chukihala pen koilamati non la dagbang ke Chukihala hawar lo lapen hapu niliri arwi pen hapu nan bangke koilamati la labang so anglong amen bangke samis tum kipu bangke kala pahar kusi sami itum arleng alam pen pudang pungte inglong ikpi kusi labang so inglong ikpi al anglong apuchong long mangsi patumi arni gang sam mate theriponi phai pho arni gang sam mate ajo por phai proxy rachiti ma por jet fighter aro de hembang jorhat pen bangsi labang so adimang nang cingkoi bub lo labang son nang cingkoi bub along sini tum dulu tobe bajiner kepen ni tum nang so adim nang humri lo wang bom sin non ladak itum tobe jupang thang dak situ lo non ada pang thang sin non itum ladak so visual er mahone tobe ni tum labang so adim nang tum han baklang pi pulo tapi kangting sering pen ajong labang so adim aklong cica udet kahai ko masin itum bangke non ada bang sin labang so adim itum ana tum han kardak abir takelong ni pan ni tum hombi na lapen ni phai trok ada por phai sirkep apor ke KarbiAnglong DC sitami Chokyola along an humri damlo kachingkoi ihum Sukhoi Su 30 MKI a jet fighter pilots banghini apran kidam joya tumamen lake squadron leader Anuj lapen flight lieutenant Purves Durakkar pusi pangthek ponlo pherangke atum birta ke tok boma porhut anke raikom sai khi atum lapen Indian Air Force atum kaprek asai ding bomlang
জ্বলা দেখা পালোঁ কালা পাহাৰটো আমাৰ ৰংখ্লেং কালা পাহাৰ ইংলং ইপি বুলি কয় ইংলং ইপি বুলি কয় ন কালা পাহাৰ বুলিয়ে গম পাওঁ একচুৱেলি কালা পাহাৰ সেইটো তো আমি লগে লগে আমাৰ কামাণ্ডো পাৰ্টি আমাৰ থানা ষ্টাফ আমি 3টা টিম হয় 3 ফালৰ পৰা আমি পাহাৰত উঠিছোঁ লগতে লোকেল মানুহ চব উঠি আহিছে তো আহি পেলাই এৰাউণ্ড 12 বাজি মানত বস্তুটো স্পটটো পাইছোঁ তো প্লেনটো ক্লিয়াৰ কৰিছে দেখিছে আৰু সেই আৰু 2জন পাইলট আছিলে বুলি কৈছে দুজন পাইলট ঢুকালে ন ঢুকালে ন আৰু ইনভেষ্টিগেশ্যনটো কেইদিনমান হৈ যাব এইটো তেওঁলোকে বোলে এয়াৰফ'ৰ্চৰ মানুহ আহিছে তেওঁলোকে পাৰ্ট পিছত বস্তুবিলাক কালেক্ট কৰি আছে তেওঁলোকে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব কি বস্তু পাইছিলে এয়াৰ ক্ৰাফ্টৰ পাৰ্টছবিলাক পাইছে আৰু পাইলটৰ বডি পাৰ্টছ পাইছে সেইকেইটাই তেওঁলোকে চবে কৰিব কৰি পেলাই প্ৰচিডিউৰ কি হয় কৰিব তেওঁলোকে যাতে ইনভেষ্টিগেশ্যন অপাৰেশ্যন কৰি আছে আমি ৰাতিয়ে চাব আহিলোঁ কালি 12:30 বাজি আমি আহিলোঁ আহি ৰাতিপুৱা পাইছোঁ আৰু 3:30 বাজি পাই ইয়াতে থাকিছোঁ ৰাতি হৈ গ'ল একো চাব পোৱা নাই তাৰপিছত দেখিছোঁ ইয়াতে একোৱেই নাই গোটেই খালি একদম কিবা জ্বলা বস্তুহে দেখিছোঁ আৰু এই পুলিচ প্ৰশাসনৰ মানুহবিলাক দেখিছোঁ লগত আপোনাৰ যিখিনি আমাৰ এনেই 7:30 এনেকুৱা ঘটনা হৈছে বুলি শুনিছে আৰু ইয়াতে 15 মিনিটমানটো ঘটনা হোৱাৰ পিছতো জ্বলি আছে পাইলটটো ঢুকাইছে বুলি কৈছে আমি গম নাপাওঁ সেইটো কেইজন ঢুকাইছে কেইজন আছে সেইটোতো নাজানো কিন্তু আমি জনাটো লোকৰ কোৱা মতেতো 2জন আছে বুলি কৈছে আমি গম নাপাওঁ Chokihola pen Sonjit Kroll pen Koilamati pen Samson Ingti KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Asarpi Karlitang Aruti Terangpi Bangso Pirt Hepen Chi Oponsi Ha Sining Hemreng Mi Damjilo Thereponi Phai Trogarni Arona Teng Pen Tasam Voithulo Karlitang Aruti Terangpi Alanglike Karlitang John Terang Lapen Sika Ronghang Piatum Asupi Adak Wamlo Lasopen Akorte Lapen Achekle Mar Atum Pen Pen Bang Crazy Dolo Lapen Alangli Loke Charlie Dhenugao LP School Mate Rongnihang LP School Alongsi Alangli Loke Charlie Chengdunlo Aphi English Medium School along ke Charlie Dun laki UC School Don Bosco School lapen Aphi Dimapur along si Matric Exam Tok Dunlo Aphi Syllabus Kachelar Lap Ajok Ington Koklo Lapen Alangli Sai ke Klem Cheng laki Kiramtang Pharokres Kebra Troxi Kebra Phopen Pharokres Kebra Troxi Keb an Union Christian English School along si Lo Thandunlo Lapen Pharokres Kebra Troxi Kebra Kethom Aninkana Hut Alangli Chorpen Sitami Bangso School alongsi Lo Than Rapetlo Lapen Alangli Monduli Lapen area along Sai Chirabdun lake Pharokres Kebra Troxi Kebra near Keb Pen Pharokres Kebra Trok near Kebra isi an Dipu Longri Baptist Nimarli Kaching Room along Rap Chunbang Arpu Clem Dunlo Lapen Pharokres Kebra Trok near Kebra isi pen Pharokres Kebra Trok near Kebra hini aningkan Alangli Kong Chunbang Arpu Clem Dun Thulo Dipu Baptist Church Women Department along Tami Kedamtang Pharokres Kebra Trok near Kebra isi aningkan Dunmai Phi Sitami Clemlo Lapena Phi Pharokres Kebra Trok near Kebra Phoninkan Women Secretary Clem Thulo Lapen Alangli Rachari Asai ki Clem laki Pharokres Kebra Troxir Kebra Troxi Pen Surihini Ra isi aningkan Ward number Troxi Dipu Town Committee along Ward Commissioner Clemlo Lapena Phi KNCA along Sitami Pinangan Cherap Dunlo
lapen All India Progressive Women Association mate AIPWA along sitame penangan women rights equality lapen social justice apharman je songdun lo lapen alangli kechengsi Karbi Youth Festival mate Karbi risonimso ronga je kedamtang pharokre sirkebra troxi kebra pli aningkana hud jutang apharman cherap chetodun lo pining asengkan surihini ra ingkora trok ingdeng phokebra hini Karbi risonimso ronga je hutame chetong dunlang Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Okbi sitame alanglilong Charlie Dunsi Karbi risonimso ronga je phan cherap chetodun bomlang lapen alangli penangan ningkan pen diabetes lapen high blood pressure akisu kedokok pupena jok si chilang ponlo lapen alangli Christian Medical College Velora long tami si chilang ponsi chronic kidney disease do pu se chilang ponthulo la so pen aphi dialysis lapen kaprek akiso treatment and bomb tami keso kebat pikajok Diphu Medical College and Hospital along si Chilanglo lapen un elo pupena jok Nikos Hospital Dimapur along ponpen alang ring un edesi ha sining hemring mi dam chuilo lapen alang li ke pamotekang laki achor asumar aosa lapen asumar atumaphan che oponlo News Report, KarbiAnglongLIVE. Lakha Sirkep Amreng MSC constituency Angkang Arlo Socheng Education Block ke Parlo Jirikindeng Teacher Gathering Center Arlo Rong Thengkri LP School Thanbang Dipennat Ningkan Hinilo Bangso School along ke join dam te bon sitame alangli chiklo e John Pen Nini ni thom lapuan chotsi lo thandam chot pusi rada tumpen nang pachini dun lapen MDM ta asomar atum cholong li pusi osomar atum pen nang pachini dun labangso lam hoya ting pen phrangkia butung atum adimaklong an mate bangso school along hum ridam lo ka hum ridam hud labangso school along thanbang dipennat aphan chetong damde loke than ka chongdat dun abangphu ke thana tengke pini school along wangwe ke supusi pachini pon loke than contract ke long bangphu alang lisi satlang ke enbom thekpon long Karbi Anglong alo quality education ke wana bangphu pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CM Dr. Tuliram Rong hangaphan ke doctorates anong nam akur tami pipon lo sida doctorates akur long lok pen ke education anathu ke panungku Labuson alo thanbang aphan kedai kloy MEC mate EM Rina terangpi langding poma matangte kopinia langli pen action en ponjima laki mo porsi chini unpo Peralam bangke laso sa prang clock check bucuci ini aku ke iklo yon pen patai ini ba patai sian ti jabang cok labang ho kalam lo la penon na phira la so lam blog check wa lam cha long pen thu ke che bang be la so da ke la so ma student no han la ju ta ini la pen rong so han la ju ta me la bang ge than tap te lo ni lita ame lo pila la dipennat ekonomi school la ha rong thengkri LP school mugendur Keroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Bharatiya Janata Yuwa Morcha is Karbi Anglong District Committee Pen Patar Piponsi Pharoisira Sirkep Haurakhat LAC Angkang EC Pen There Niphai Trok Arni Denarong Pathuak Lamalong BJP Yuwa Sanmelan Kapaman Ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chetongdun
Labang so mai long BJYM amai phusar sing tiso pen mai chari ponsi Budhiram teron pen aluhi ke pachinia por en ponsi mai pedoponlo. Halapu mai long KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang pen ke than pon ke Central Government pen chingki che than ponsi bangsuri ingkoi arisoi jang atum aphan woreng awar sai ki piponji aphan training piponpo la solong ke ching siang deng bangsuri trok sira bang pharohini ariso ejang atum aphan training ki pi pangcheng ponpo la solong kidam kewang la pen ki chogijun anparta inuralong sika suri kep atangka setami pi pajir ponji la pen bangso training juddera phi pulote KarbiAnglong Autonomous Council pen si company la pen industry salong avo renga warsai thik pi ponji pusi pangdak pon Labangso Yuwa Sanmelan Amayalong Manpeng Aluhi pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen State BJYM Amaipu Rakesh Das East KarbiAnglong BJP Amaipu Roland Killing Lapen KarbiAnglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Hauraghat LAC MLA Dorsing Ronghang EM Lunsing Teron Ritesh Inghi Kache Rong PP Madhuram Lekthe pen ke chenglok pen nangana bangphu abang phia tum chetong dun si RDP dun pen nap ke kijut silo 7200 tumpan class 10 pass lamen class 12 pass man training people ke dam ke wang our side tame la tame council pen cpg la pen training ke pi sector suri kepta council pen ko people lang la pen certificate people placement ta ako council pen city people la ever say tan ni than no la det pen pulong the election judet pen ko 12500 tumpan ko training pitu po kedam ke bangawar sai pen chenglok ke chugujun da council pen pipo ko suri kep ta council pen si pipo la pen placement da pipo po la elam ji ji than circular ye yuwa morcha yani youth hin kan sirili bina ye homos titin ko nitum je la so homos ini first target lo haragat li nitum first juarili nitum bilo la so relia long nitum je lan spec page lan amuni doji puta pinian ke nitum la chair kairan stansi 5000 penta non bang abcc do la se non do election abang ke nitum juwa morcha penok se haragat li long lok si nitum 10000 juwa morcha do lasi lasong kong penok se complain butin BJP hin mangke belek morcha ta dopik ta juwa morcha penok se nitum 10,000 athak do lasi laso ateng kulo tang nitum election of hanbangke lan camping vote anage lathe kopi poloma ko te juwa morcha atum phan je youth atum phan laso BJP sarkar bangke priority bang pelangan pi non do ta pelangan asuni mukha pilo je scheme mukha atmanirbhar pendanglog nijut moina non nijut babuta laso por launch ko lasi hala nijut moina bangke lake ar so samar tum phan college ka charli la pen degree ka charli tum han ka kan pilap la so record jong si nang tum to langji ko ta ke school or college along dabo higher secondary News Report KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong Autonomous Council Department Thongkep Angbong pen Handloom and Textile sitame EC a department lo bangso department kedo pen si pir thak mate Karbi apindeng sumpot chanpon bom lo pinpor me bangso department kedam tang ningkan kepa philang langdam lo pulote kepa phidunai mate kelang kepang krenai a department pule pusitame hinoni Bonta munit nang telar bom kethek kere nang chan bom asonsi BJP a sarkar KarbiAnglong Autonomous Council nang chari nang chalom lu pupen Karbi apindeng sumpot nang vir rang pen kang thur pon thu mate ke pareng pon thu pulote BJP a sarkar mate KarbiAnglong Autonomous Council a phan lapen non ki thur mi aw wekimi atuma phan sita hinuni Anparta Karbi apindeng sumpot jutang kaching hon theknai pulote Hauraghat LAC MLA Dorsing Ronghang achor Sabina teron pisitame inut abang philo Sonsi alang lika chepadu Karbi apindeng sumpot chanang jipu kabor I penangan aningkan pen KarbiAnglong pen angtan mate breakjam aderalong Karbi apindeng sumpot kelandun mate kepaklang dun penajok penangan Pirthe angkang pi amunit atum chini ponlo. Anparta Karbi apindeng sumpot mate Karbi akhai ke khai kang thimpu kapaklang dun thek ajok breakjam adeta long pen nong e sitame chipalong dun lo anparta India
President Draupadi Murmu arideng pen sitame Evert mate nong e chepalong dun abang philo labang so war sai ke me theklong pen Handloom and Textile Department along pregjam soarlo atuma phan war sai ke me dopik pu thekdamlong si KarbiAnglong Autonomous Council atuma phan pin khat ponsi Samart pu scheme 1 pen KarbiAnglong soarlo atuma phan war sai ke me 1 pilo sonsi bangso scheme salong pen ko sonsi soarlo atu methanga king kachipar jap mate self employment opportunities kapalong ji aphan pura ni phai phorni center tarabasa phuluni training center ke thom along awareness mate chirok tok amai padupon lo bangso mai long aluhi amana ping pen kachitong dun mate ke japon social worker Sangpi Sabina Teronpi, KarbiAnglong Autonomous Council Handloom and Textile Department Joint Secretary Sona Singh Terang, Phuloni Kisan Morcha Longkam Ingti, Phuloni Mohila Morcha Lapen Phuloni Mondol Amaipu Bimol Crow Chunbang Pronason Rongphar Atum Chetong Dunsi Bangso Awareness Come Training Ajay Mek Insam Jin Pen Pechun Pong. Ilitum ladak skill India po bangso putak ilitum alang litum laso KarbiAnglong non ilitum wan lo skill India akam lo setami labang ke samart pulo laso samart putak ke non abang ke penangan ilitum karbi piatum non abang si ke ceng silang pini halo ladak ke claim abang ke ceng silo lapen ka opini ka bang ke taralang sosi ilitum basi emsar opening lo boy phet setame nilitum ini bangke lapuson along center cap do nonako center cap la bangke la KarbiAnglong area si along dam lo pini nilitum long thom an bangke nilitum pini nangur lo la pen cheng bom lo di phu bangke cheng elo he di phu bangke cheng bom lo mati pung bangke cheng bom lo ke pir thak mane ki pir ke thak le tum so lo tum phan aprang ponji phan la skill development ke laga scope thepik skill development ke dak not thara ke thak chota ke dak e mane kapre ke scheme de pilata skill development ko si pu pon lo asi la so skill development ke na KarbiAnglong Autonomous Council projin pen department create pon po tum honorable CM sarban chingki po pen so scheme summer scheme ke tum honorable CM sasi 25 September 2025 ni darlang solong si inaugurate pon lo labang ke pir thak song yortum phan kosong se apang ke paprang ponjima labang so samar scheme mepik labang so scheme jong si da class endun pe meka ba pass dun certificate long lo polote mo certificate long let pen suri thom ba suri ni stipend ta itum iponji la pen la tang der phi skill development la chipa tang det pen la so scheme tang det pen certificate long lo polote loan se dame long ji loan 50% subsidy do jong si lak cap loan johang dun plote lak phobe yo chitu ji kuti phon ta lun long la so scheme bang lage me pick la so scheme bang ke kasi tumo ko pailo itum central government be itum honorable CM sardum ga chepadu manti itum honorable dak MLA dorsim hang sar penpu madam tu machu baidu jam duk pensil bang so scheme nangwan pilo KarbiAnglong Phuloni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE HSDF asong pen non MLA kili kachedan dunji aphan rongkhang LSC apartment HSDF asong japi atum pen dongkamukam irrigation IB along chingrum si mesen pen mai kang nipon non MLA kili kaphan HSDF asong atum sitame radet apartment kam ke claim PG aphan methang regional asong amahang patheksi nijang nihang arlo along an sitame mai thai pedo bonbom si Lapu rongkhang LSC arlo sitame maipu Wilson terang lapen chunbang Isaiah rongpi lapen claim rapet arisang ho tumaphan arpu gipi pona tengpen sai amu che claim pon bom bang bom si kedam tang ni phai phor ni rongkhang LSC apartment dongkamukam irrigation IB along mai ingni ponsi mai along HSDF tiripi amai pen maipu rajentimung chunbang sarsing terang atum pen chitong dunsi ardido jodalam mai along Chithan Chimum Padopon Lapen Mayalong MLA Kili Kachedan Dunji Aphan Rongkhang LSC Lo Ko Ansi Kam Claim Loma Lapen Ko Ansi Kam Claim Nang Jima
la pen rat pen ka chingki ka che than amai ko ansi deng pon nang jilang ma pen ke danglok penangan ardi do jot pen bidi sore alam che than chimum te kangsi bangso mai pejut pon putak siga chingromik ma thanchima Apransi media kote don bhala kero biparpito etum pini Hill State Democratic Front which is there for Bangso regional political party in pen pini etum hodai sa taksi do de sang se pen etum kiko pen ajo da pini West Karbi Anglong stami rongkhang LAC committee to pen etum chiki chingwai pomlo la pen non ke bangji MLA election te bokhalo posi kuson si kachepe hai thegima hai ka do we puta sentun pini chingki chingwai pomlo la pen prabjin pen rongkhang LAC under lo do we ongtung APSLC pen GOC ongtung Congress pen GOC ongtung pen BJP pen GOC non itu non ke join ji phan betanan pila se lai ka do ka we sai ke pichun bonji phase pini itu isi arsik jit na pen thir kluk pen itu isi chingki chingwai ponong arni ho ni tun ka to be rongkhang LAC stami kapi hai bonji phase itu kam claim ponto na pen prabjin na ko ni tu amri long stami na sonta kapse pini danan ka humri sonta kapse amri LAC andar long tami ni tu humri dam ko hala da president secretary tu tami ni tu chingki je tham ko nangli tuma song pen non ma rongkhang LA pen amriel e farman ni son ticket ki pitang la son doloma nili tu no man amyan pangda dela satame nili tu long hodi man tame nili tu candidate ke place ji apen da amri la pen rongkhang tame ni tu candidate ke lage doer lo apen non ticket lage hang don mo tu tame bahini ni thom tu du nili tu ma party lo si nili tu ke la helo long hodi the place ji apen non la MLA pen ma se arki do ko ni tu ma party mane ke hai ma so hai Dongka mukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE Tang te pinia da berta ke lapuan si kang ton poniklo